Kaka, una mawazo gani? Niambie basi. Mdogo wangu, ndugu yangu, mshemeji wako ameniacha na ana siku mbili sasa hivi haonekani kabisa hapo nyumbani, na amechukua kila kitu ulichokuwa unakiona mle ndani. Ndugu wangu, na mawazo sana ndugu yangu, nifanye nini sasa? Kaka, achana naye tu, Mungu atakujalia upate mwingine. Kweli mdogo wangu? Lakini kuwa uyaone. Nauma sana ndugu yangu, nauma mno. Ila wewe Maritini unachekesha, oh Maritini unafundisha, ila wewe Maritini, Maritini, wewe Maritini, kila chocho unapita, kila mtaa unafika, Maritini, burudani mpaka majumbani, unafurahisha, unaburudisha, Maritini, kila chocho unapita, kila mtaa unafika, Maritini, kutuko burudani.